Shalom horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota parade hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asini roha madi hamu doho dame siad debata amata dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagabi jamita di partangyangatta o masongo partangyangan na parpudi dihita di bagasan tahun 2024 na laus epistel di minggu pa 20 dung Trinitatis. Minggu ujung tahun parhuriaun laus parningotat diakanau moding. Hatan itu hatan atar surat di buku pangukapon bidu 10 sada ayat 15 rodi ayat 10 sia jala topik ni minggu disi rodi saliling-liling nado pamaret tahun dohot harajaun ni debata kekuasaan dan kerajaan Allah tidak akan lenyap. Hujah madihita sonom madidok hata ni Tuhata. Dungi dipalu suru-suruan na papituhom ma sarunena. Jadi masama suara nagugu di Banua Gijang akadipadok nunga sahatu Tuhatai dohotu Kristus nai harajaun ni hasyanganon bakit raja ma ibana rodi saliling-liling na. Ia situa na 24 na di adupan ni debata aka na masih huduli habang sana bi di patuka ma buhi nasida huhut di sobba ma debata ninna nasida ma nama dok mauliati dohami tuho ali Tuhan debata sigonggom saluhutna nama ngulu nuaeng nang najulu ala naung dia liton ho haguguonmu nabalgai jala ala naung bakit raja ho nunga terimas aka bangso gabe Roma rimasmu dapok mati kini aka naung mate asa nyuhuman huhut mangalehon upa tuaka naposom ima aka panurirangi dohot aka nabadia aka namaka biari guarmu aka namekme rodi aka nabalga huhut mangago aka namangago tanui dungi taruka ma joro ni debata na di Banua Gijangi gabe tarida ma poti parpadanana di joronai jadi masa ma akahilap dohot suara ronggur dohot lalo nang abulas nabalga ima hatani Tuhata di hamuak kadongan saha porsiaun molo tajaha buku pangukaponon adong do disi jupahita dua padohan nasai maos didok ima padohan huidama dohot padohan hubegema jadi mulota cahaya non buku pangukaponon sia bidu sada sahatu biduna parpudi sai jupahita do rupani padohani dungi huidama ninna dungi hubegema suku-sukuna ahado nani idana jala ahado na binigena. Molo taripun hira adong madua nani idana doho na binigeni si Yohanes marhite pangukapon na sahatu ibanay. Parjulu nani ida ni si Yohanes ima nasohea ni ida ni si malolong yang belum pernah kelihatan oleh mata. Jala na binigeni si Yohanes ima nasohea binigini si pareon yang belum pernah didengar oleh telinga. Guarna pe nasohea ni ida ni si malolong ate doho nasohea binigini si pareon molo akanaung hea ni ida ni si malolok taon muradui patorangon. Sugari marupani di sukudongan songo dia mahuroha bentuk na nina rupani buidupe patorangon. Nasa dia mahuroha balgana ninna nasa dia mahuroha gajangna na buidupe patorang
Alai bohana nasohya ni ida ni si malolong. Doho nasohya binigi ni si pareon. Kan maul do hita patorakko ni. Idu asa di buku pangukaponon macai bahat jupahita di si aka simbol-simbol manang lambang-lambang dohot aka kiasan-kiasan. Bahkan daksa oti rupani na mencoba memahami secara harafiah. Contohnya molo ditrupuk tahun 24 nina adong do madokoni rupani tu 12 suku ni Israeli di padumu muse tu 12 sisian ni Tuhan Yesus. Jadi mewakili perjanjian lama dan perjanjian baru. Meragam do pemusian non pemahamat taringot tu angka 24 situa na 24 na di adupan ni debatana ni do nae. Buasa songoni maksudna buasa merhite aka simbol lambang dohot aka kiasan bah alamaul patorangon. Merdumu dangadok tudusan na. Kan molo neng tapatorang tu sasahalak sesuatu na maul patorangon da pake kiasan dohita manang mamake tudusan. Jadi songonoma danita do rupani Yesui pake simbol-simbol manang lambang-lambang. Yesui gabe marhira-hira mahita. Kira-kira aladang persis sama alai hampir-hampir dos. Imana taida jalanata jahai di buku pangukaponi. Kitab Wahyu memperlihatkan apa yang tak mungkin kelihatan, menjelaskan apa yang tak mungkin terungkapkan dengan kata-kata, menyingkapkan apa yang semestinya adalah rahasia Allah sendiri. Jadi misalnya hubigima marsuara songon ronggur, hubigima suara songon parhasa ni ai gudang, jala songon parlatas ni ronggur naguguin. Ya dibigi hamu suara songoni. Hidama laut sada songon sorminan na marsaur api. Hidama to dinahudar songot tohuk na songon katak. Jadi hidama sada buru-buru hudul di atas binatang narara. Naguk guar pangicahion pitu douluna 10 tadukna. Boha ya do taida buru-buru songoni. Baharu 2 do uluna ngalongang ibati o pitu 10 musi tadukna dohot akana asing dope molo di bagas satrupukon di dok di ida jala di bege ibana masa suara nagugu di benua gicang ima dukon di palu suru-suruan na papituhoni sarunena sangkakala di bege ibana ninna suara nagugu di benua gicang. HP suna di benua gijak si Johannes di pulau Patmos do ibana terbuang. Suara nagugu na biniginay dadaholan sekedar suara sabing alai suara na marisihon pesan na macay argado. Ia pesan na ima nung asahat tutuhatay dohot tu Kristus nay harajaw ni hasyanganon bakit raja maibana rodi sa liling-liling na. Jadi molo tajahay mamukasyan bidualu ayatonom rupani sahatu turpuko di patorang do disi adong pitu suru-suruan nama malu sarune nabi jala ganup di palu suru-suruan na pitu sarune nai asing bedo na masa misalnya rupani dung di palu suru-suruan na parjulu sarune na masa maabula sedot api saur mudar tidak butuh tanwe gabe mosok masa partulu ni tanwe mosok madohot sa partulu ni akahau mosok manang saluhu duhut naratai dungi dung dipalu suru-suruan na paduahon sarunena gabe di dabu ma api tu laut songod dulu na belga na marsigorgor gabe mudar ma sapartulu ni lauti laos mate ma sapartulu ni akka natinop na mangulu di laut redep ma sapartulu ni akka parau lausoni marupani di patorang sahat tu suru-suruan na paunopon na mamalu sarunenay bahkan sahat tu na papituhon sona ni dok na libagas at turpuk tawa. Jadi songoni mamasa ganuk makuling sarunen yaka suru-suruan na pitui. Hamu kadongan na padua kon na niida jalan na binigini si Johannes ima Kristofani. Ahado lapatan ni Kristopani. Lapatan na
ima Kristus yang menampakkan diri. Kristus napatuduhon dirina. Maksud ni padohani ima nani ida jalan nabi nege ni si Yohanes ima Kristus do na marhamonangan. Kristus do na menampakkan diri. Nani ida do nabi nege na ima Kristus do na bakit gabi raja. Jala harajaun nai mengatasi harajaun na di portibion. Lapatan na harajaun na somarhaujungan. Harajaun na hotro di saliling-liling na. Ayang go harajaun na di portibion, adong do tikini adong, jala adong tikina, dang adong. Lapatan na terbatas rupani. Alayang go harajaun ni Kristusi, kekal dui selama-lamana. Jala ido na tapay hutihu di bagas at turpukon. Ido asa didok disi nunga sahat tutuhatay dohotu Kristus nai harajaun ni hasyanganon baki raja maibana rodi saliling-liling na. Hamak kadongan, aha hubungan ni nani ida doho na binigay ni si Yohaneson tu situasi ni huria na pitu na di Asia na gabisongon hasahatan ni bukwon. Memang mulu dalam situasi na tertekan kita, dalam situasi na terpuruk, manang dalam situasi na sedang manaun haporsuhon, dalam situasi berduka, lebih gampang do hita mamereng aka hal-hal nane hati. Sahira na tuminggil do si pareot taon, mabigi aka hal-hal nane hati. Sahira na tuminggil, tumangi, si pareonon, tu hataluoni, to emak, tangadong biharapan di si talu namay, gabinin na rupani. Dungi murah mada butuh apatisme, murah mada butuh pendilian. Sahira na gumugu ni hilala alo ni baisian Tuhani. Sahira na gumugu si bulisi siat Tuhani. Akapakilalan si songomin ma natubu molo di situasi songon na niadupan ni hurian na pitu na dia siai hita. Jadi molo tajaha memang situasi na bah sangat ditekan, sangat tertekan, dililih na sida. Jadi dalam situasi si songoni murah-murado mamereng akahal na nehatip. Hamak kadongan si Yohanes manugihon ruas ni huriai mamereng sian sudut pandang haporsiaw. Mendengar dari sudut iman. Molo sian sudut haporsiaw ni do huriai nang hita mamereng akan masa di nguluon memang akan na positif do nabuitaida. Hamonangat do nabuitaida. Dang hataluan nate. Kristus nama mareta do nabuitaida. Bukan Kristus yang mati, Kristus yang menderita. Manang Kristus na somargelo. Ayang guna ni ida ni si malolongon, mata kepala kita ini, si pata do holan na hacit, na dangol, doho na birnit. Na binigi ni si pareonon, olo do jumujut aka erangan, dohot aka tangisan, aka hui-hui. Alai aka na marnida, marhite iman manang haporsiaun, mampu doi marnida dohot mabigi aka na sohya binigi dohot na ni ida ni si malolongon. Jadi songon nata do digijang nakiningan nido menyingkap apa yang tidak dilihat oleh mata, yang tidak didengar oleh telinga kita ini sendiri, menyingkap apa yang sebenarnya menjadi rahasia Allah. Jadi dalam rangkaima di leon buku pangukaponor rupani asa hita selalu manang gumudang mamereng aka na masa di ngulut tahun sian sudut haporsiauni. Jadi ikom mampu do hita mamereng Kristus do namonang, Kristus yang nampak, dang sibulis, dang pangago, dohot aka, nama bay susang uluta. Tusido hitan waing ditugihot trupukon. Natabigi dohot nataidai ima suara nagugu di Banua Gijang do atik pe, dakyado pe hita tu Banua Gijang dan tidak sedang berada di surga manang di Banua Gijang. Natabigi suara nagugu di Banua Gijang songon na binigi ni si Yohanesi namadok
pabuat Tuhan taido na mangarajay hasianganon. Jalaha rajau nai hok doro di saliling-liling na. Dohot aka na marsoba dohot na madok mauliati tu Tuhani. Imanak kiningan si 24 si tua na nidok na dibagasan turpuko. Atong molo Tuhan taido na mangarajay ahapola mabiar hita te. Ahapola tahu tak kita. Pos marohata. Monang dohita. Di bagasa perguluat tau pinamonang ni Tuhan tae. Jadi molo ta adu piaka situasi songon na ni adupan ni ruas ni huria na di Asia na meton ikom mampu dohita songon na binereng ni si Johannes sirupan ni dadaholan mamereng marhiti-hiti si malolong tau sabing doho mabigi marhiti-hiti telingat tahun sabing. Alai mabigi marnida marhiti-hiti hapor siauta. Disido hita anon rupani lebih mamereng akahamonangan dohot mamereng tangan ni Kristus, mamereng Kristus na menampakkan diri tu hita. Jala disima hita bui gabe makamonakon nguluta di Portibion. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu homai asa di perbiho katami perbuina dinggan perbuina tonggi. Di bagasan Kristus Yesus martangia kami duho. Amin.